Igor Jankę, dzień dobry. To jest Układ Otwarty, niezależny program o Polsce i świecie. Dziś geopolityczny przegląd wydarzeń tygodnia z Andrew Michtą. Ja jestem w Warszawie, Andrew Michta w Waszyngtonie. Zaraz połączymy się i porozmawiamy o wielu ciekawych i ważnych rzeczach, które działy się na świecie w ostatnim tygodniu. Jak zawsze pozdrawiam wszystkich patronów, bo to przede wszystkim dzięki Państwu ten program istnieje. Dzięki Wam Układ Otwarty jest niezależny. Jeśli ktoś z Państwa chciałby dołączyć do tego grona, serdecznie zapraszam na mój profil w serwisie patronite.pl. Pozdrawiam też mecenasów Układu Otwartego, w tym od tego tygodnia dołączyła do nas firma Oanda OMS Brokers. Witam serdecznie, a teraz już łączę się z Waszyngtonem. A oto mecenasi Układu Otwartego. Oanda TMS Brokers, dom maklerski oferujący możliwość inwestycji w instrumenty z całego świata, a także analizy, które pomogą Ci zrozumieć, co dzieje się na rynkach. Kliknij link w opisie. Nowoferm, dostawca bram, drzwi i ramp dla przemysłu, logistyki oraz użytkowników prywatnych. Andrew Michta, Senior Fellow w Atlantic Council. Dzień dobry. Dzień dobry. Andrew, zacznijmy od wystąpień Donalda Trumpa, które wstrząsnęły prawie całym światem. Stany Zjednoczone mają się zdecydowanie powiększyć. Grenlandia, Kanada, Kanał Panamski, gratuluję. Potężne Stany, może jeszcze kawałek Syberii by nabył, albo może Moskwę. Brzmi to z jednej strony groteskowo, z drugiej poważnie. Porozmawiajmy o tym, co to tak naprawdę znaczy i dlaczego Trump to robi. Jeśli pozwolisz, to zacznijmy od Grenlandii. Dlaczego w ogóle Donald Trump o tym mówi, poza tym, jak to oceniamy, ale to osobna rzecz. Dlaczego zaczął mówić o Grenlandii? Po pierwsze, to jest stary temat, to znaczy odłóżmy na bok retorykę, dobrze? Więc to, w jaki sposób te rzeczy są przedstawione, i ja oczywiście po tych wypowiedziach prezydenta elekta Trumpa dostawałem mnóstwo różnego rodzaju tekstów, e-mails od przyjaciół w Europie. Wszyscy biegają z włosami w ogniu, jak to się tak mówi, jak tak można, przecież to jest coś niedopuszczalnego. Więc odłóżmy retorykę w tej chwili na bok, możemy później o tym porozmawiać, jeśli chcesz, dlaczego ja uważam tak to zrobione. Natomiast sprawa jest naprawdę czysto geopolityczna, bezpieczeństwa, gospodarcza. Pamiętaj, że Stany Zjednoczone chciały kupić Grenlandię już po zakończeniu II wojny światowej. Oferta, o ile pamiętam, na stole to było jakieś 100 milionów ówczesnych dolarów. A powód jest bardzo prosty. No to jest krytyczny, geostrategiczny region. Jeśli spojrzysz na mapę, właśnie ci dobrze, że to włożyłeś, to jest kwestia tego, kto tak naprawdę jest w stanie tworzyć instalacje wczesnego ostrzegania. Zaraz po wojnie to były radary, w tej chwili mamy tam bazę. Nie będę nawet próbował wymieniać nazwy tej bazy, dlatego że to jest chyba w inuickim języku, więc o ile pamiętam, Amerykanie nazywają to tulip, czyli tulipanem. Tule to była stara nazwa tej. A teraz jest już poprawny, teraz ona się zmieniła, tak. Zmieniła się, więc nie będę tego nawet próbował, ale tam jest jakieś 200 amerykańskich żołnierzy, jakieś 400 osób personelu cywilnego. Tam są instalacje do monitorowania przestrzeni i inne. Natomiast obecność duńska tam jest naprawdę mikroskopijna. Tam jest chyba 70 paru duńskich żołnierzy w tej chwili. I teraz to, co się dzieje, co jest bardzo istotne, czy wierzysz w koniec, prawda, klimatu, czy nie, tu nie będziemy w to wchodzić, ale jest faktem, że obszary lodowe się kruszą i rozpływają i nagle ten korytarz północny staje się coraz bardziej otwarty. I jeżeli spojrzysz z czysto komercyjnego punktu widzenia, Igor, przepłynięcie z Europy do Azji, jeżeli pójdziesz górnym pasażem, czyli przez ten arktyczny obszar, to jest jakieś 14 dni. Dla Stanów Zjednoczonych, to tutaj rozmawiałem z kolegami na ten temat, wyliczają, że zająłby tylko jakieś 20 dni może. Więc to są w porównaniu od wychodzenia przez Morze Śródziemnomorskie, jeśli całe te zabawy, to jest ogromna zmiana, jeśli chodzi o komercjalne sprawy. To jest pierwsza. To byłaby ogromna zmiana. Byłaby, natomiast druga sprawa to jest taka, że Chińczycy wcinają się tam coraz ostrzej.
Chińczycy desperacko starają się wejść na tak zwaną Radę Arktyczną, której nie są członkiem. Rosja jest członkiem Rady Arktycznej, to są Stany Zjednoczone, Kanada, państwa skandynawskie, te nordyckie i Rosja. No i Chińczycy, którzy uważają również, że jest to dla nich następna możliwość i uzyskania tego real estate, czyli wiesz, no to jest sprawa geografii, geopolityki, gdzie ta wyspa ogromna się znajduje. Są coraz większe i coraz bardziej poważne rozmowy na temat tego, czy Duńczycy są w stanie rzeczywiście dać to infrastrukturalne wsparcie, jeśli chodzi o Grenlandię. Chyba kilka lat temu był wypadek jakiegoś okrętu, tego statku takiego turystycznego i chyba im zajęło 4-5 dni, żeby się do tego w ogóle dostać. Więc pamiętaj, jak małym państwem jest Dania tak naprawdę. No i ostatnia sprawa, na tym twoim slajdzie ty miałeś też Panamę wpisaną. Dla mnie, mimo tego, że są one w tak oddalonych geograficznie obszarach, to są kwestie tej samej rozmowy. Znaczy wiesz, Jimmy Carter przekazując kanał panamski, no nikt sobie nie wyobrażał wtedy, zresztą o tym Donald Trump mówił niedawno, że to się stanie kanał chiński. To znaczy Chińczycy w tej chwili, chińskie kompanie operują tak naprawdę kanałem. Panama chyba od 2017 stała się jednym z pierwszych członków Belt and Road, tego pasa i szlaku, tej nowej Silk Road, prawda? A dla Stanów Zjednoczonych kontrolowanie kanału jest absolutnie kluczowe. Więc Grenlandia, wracając do początku naszej rozmowy, Grenlandia jest czymś takim, jak jest Turcja, jeśli chodzi o Morze Śródziemnomorskie, prawda? The Mediterranean Area, jeżeli chodzi o północ. I ostatnia sprawa z punktu widzenia czysto wojskowego. Jest coś takiego, co się nazywa GUP, czyli to jest Grenlandia, Islandia i Zjednoczone Królestwo i ten przesmyk, przez który przechodzą naprawdę wszystkie rosyjskie atakujące łodzie podwodne, gdzie Rosjanie tworzą swoje zaplecze obronne, więc tu znów jest bardzo duży wymiar wojskowy. W związku z tym to, że Stany Zjednoczone starają się powiększyć swoją obecność, jeśli chodzi o Grenlandię. To, że jest również mówienie o Kanadzie, ale to jest tak już trochę oddzielny temat. I ty powiedziałeś na początku, że są pewne żarty na temat tego, że może Kanada powinna zostać 51. stanem. I pamiętaj również, że prezydent Donald Trump powiedział o tym, że w ogóle Gulf of Mexico, Zatoka Meksykańska powinna być przemianowana na Zatokę Ameryk. No i na to odpowiedź oczywiście z Meksyku była, że może przemianujemy Północną Amerykę, a on chyba to powiedział w Meksykańską Amerykę, czy coś takiego tam o tym mówił. Więc to są retoryczne przepychanki w tej chwili. Natomiast stoją za tym bardzo poważne zmiany w tym, jak w Waszyngtonie, uważam, przy nowej administracji będzie się myśleć o geopolityce i geostrategii. I to jest to, co chciałem podkreślić dla twoich słuchaczy. Przez ostatnie 30 lat tak naprawdę, mimo tego, że Stany Zjednoczone nadal działały w taki bardzo konkretny sposób, mówię o globalnej wojnie z terroryzmem i różnego rodzaju innych operacjach, to jednak mówienie o bezpieczeństwie, konceptualizacja bezpieczeństwa była bardzo normatywna. Czyli bronimy tego systemu globalnego opartego na prawach, regułach, prawda, i tak dalej. I to zresztą było, co podchwyciła administracja Bidena po raz drugi, podczas gdy nasi przeciwnicy zachowują się w sposób naprawdę bardzo tradycyjny, jeśli chodzi o geopolitykę i użycie siły. No dam ci przykład. Niedawno kanclerz Scholz się wypowiedział po tym komentarzu prezydenta Trumpa, że granice są święte, nie wolno tego w ogóle pogwałcać, jak tak w ogóle można mówić. No przepraszam bardzo, ale to od wielkiego, prawda, od europejskiego polityka, jednego z największych państw europejskich, który siedział, prawda, na rękach, podczas kiedy granice, czy to w Gruzji, czy to w Ukrainie, były gwałcone at will. Więc widzimy zmianę, widzimy raczej wychodzenie na powierzchnię, tak bym powiedział, tego, jak naprawdę funkcjonuje system międzynarodowy, Igor. Dlatego, że my przez 30 lat przyzwyczailiśmy się do tego gadania w kategoriach właśnie norm, reguł i one są ważne, ja tego wcale nie dymisjonuję. Ale jeżeli chodzi o najbardziej żywotnie nieredukowalne interesy narodowe państwa, rządzi darwinistyczny, brutalny system taki eco-environment, że tak powiem, w sensie państw.
gdzie zdolności ekonomiczne, siła, mapa i cała reszta odgrywają wielką rolę. I Stany Zjednoczone po 30 latach może w sposób bardzo taki ostry zaczynają mówić, odpowiadać na wyzwania, które stawiają jego przeciwnicy. Dobra, to zanim ja się do tego odniosę i porozmawiamy, wiesz, o tym, jakie są tego skutki, czy w ten sposób można działać na arenie międzynarodowej, to jeszcze, bo we mnie, mówiąc szczerze, gotuje się i jeżeli jako przedstawiciel mniejszego państwa, no mógłby Donald Trump również powiedzieć, że w zasadzie Polska też odgrywa takie strategiczne, ważne znaczenie i w zasadzie mogłaby przyjąć kontrolę, no bo wtedy byłoby dużo bezpieczniej na świecie i dlaczego taka Polska może powinna się z tym zgodzić i to taki był wielki honor dla Polski przecież, gdyby stała się gubernią amerykańską, ale dobra, próbuję się powstrzymać, ale jeszcze sobie potem popuszczę, ale teraz ale jeszcze bezpieczeństwo Polski, Igor, no, czy takie złączenie się z jakimś systemem obronnym Stanów Zjednoczonych byłoby takie złe? Jasne, byśmy byli, czasami mamy wrażenie w Polsce, że ambasadorzy Stanów Zjednoczonych rzeczywiście zachowują się jak gubernatorzy, wzywając polskich ministrów do siebie. Takie sceny często mieliśmy. No i ja się dziwiłem polskim ministrom, że sobie na to pozwalają. Przy całym, jak wiesz, moim wielkim przekonaniu, że Stany Zjednoczone są wielkim partnerem, ale myślę, że Stany Zjednoczone przez lata w wielu częściach świata ciężko pracowały na to, żeby te części świata stały się antyamerykańskie. Ja rozumiem, że walczą o swoje interesy, no ale to muszą się spodziewać też reakcji drugiej strony, tak? Nastąpiła natychmiast reakcja duńska, która nawet zmieniła swój herb i dołączyła kawałek Grenlandii. Również ciągle urzędujący przywódca Kanady się wypowiedział na ten temat. Jeśli pozwolisz, może to nie jest polityk, którego specjalnie cenię, przyznaję, już kończy swoją karierę polityczną. Się zgadzamy. Ale jednak jest szefem kanadyjskiego państwa. Governor Trudeau talking about making Canada the 51st state. Did you have any interaction with him today? No, not today. But that's not going to happen. Canadians are incredibly proud of being Canadian. One of the ways we define ourselves most easily is, well, we're not American. There is such a depth of pride that's not actually an issue. What I think is happening in this is President Trump, who's a very skillful negotiator, is getting people to be somewhat distracted by that conversation to take away from the conversation around 25% tariffs on oil and gas and electricity and steel and aluminum and lumber and concrete, and everything the American consumers buy from Canada is suddenly going to get a lot more expensive if he moves forward on these tariffs. And that's something that I think we need to be focusing on a little bit more. Czy nie obawiasz się, że tego typu wypowiedzi, ja rozumiem, że to jest negocjacja, żeby coś osiągnąć. No, wierzę w to, że Trump nie mówi tego, co mówi, znaczy, że nie ma zamiaru robić tak naprawdę do końca tego, co mówi, ale jednak to bardzo utrudni dialog i współpracę między państwami. Dania jest sojusznikiem, bliskim sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, jest w tym samym pakcie, no i nagle ciśnienie w żyłach polityków i obywateli w wielu krajach skacze wysoko. Jednak umówiliśmy się na pewne prawa, na reguły, na przestrzeganie granic, no i nagle prezydent Stanów Zjednoczonych mówi, to jest w naszym interesie, w związku z tym my te reguły zaczniemy łamać. To znaczy to, co mówi prezydent Trump. Nawet jak ja rozumiem, że to jest w interesie Stanów Zjednoczonych. W interesie Polski też byłoby odzyskać Lwów, Wilno, zająć Białoruś, ale jednak polscy politycy na szczęście tego nie mówią. To znaczy, wiesz, ja uważam, że nadal, mimo tego, że Europejczycy, w ogóle cała elita polityczna Zachodu, tego kolektywnego Zachodu, ale zwłaszcza tutaj mówimy o Europie, Kanada jest specjalnym kasusem. Moi przyjaciele w Kanadzie zawsze mówią, że oczywiście są bardzo z siebie dumni i są narodem, który uważa się
wyjątkowym, prawda, jeśli chodzi o ich kulturalny heritage i to wszystko, ale jednocześnie zdają sobie dobrze sprawę, jakie są relacje między Kanadą a Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o rozłożenie sił. Jest takie powiedzenie, że jeżeli Stany Zjednoczone kichnie, to Kanada natychmiast się przeziębia. Wiesz. To są jednak... My patrzymy na tę mapę Kanady, ogromnego terytorium, ale jeśli spojrzysz na populację i resursy i to wszystko, no tutaj nie ma porównania. Ja Ale uważam, co z że... Andrew, ale czy ty, przepraszam bardzo, bo ja nie mogę uwierzyć, że ty to naprawdę mówisz. Wyobraź sobie rozmowę w Berlinie 20 lat temu, kiedy Polska była dużo słabsza. Nie, no popatrzmy na tą Polskę, jest kompletnie u nas uzależniona. Przecież oni, jak my tu kichniemy, to natychmiast te polskie firemki sobie padną. Może jednak weźmy kontrolę nad nimi. Panie redaktorze, nie pozwoliłeś mi dokończyć zdania, więc Przepraszam. może dokończę zdanie. To nie chodzi o różnicę sił. To, co się dzieje w tej chwili, to jest gra głównie o kwestie ekonomiczne. Obszar Kanada, Meksyk, Stany Zjednoczone jest jednym z kluczowych obszarów handlowych. I to ja uważam, tego rodzaju retoryka, tego rodzaju, wiesz, zatrzęsienie przeciwnikiem, że tak powiem, to jest przygotowywanie gruntu do tego, żeby zacząć bardzo twarde negocjacje odnośnie taryf, odnośnie zakupów, balansu importu, eksportu. Donald Trump wszedł, że tak powiem, na scenę polityczną z argumentem, że Stany Zjednoczone są wykorzystywane przez swoich partnerów handlowych i partnerów bezpieczeństwa. Czy się z tym zgadzasz, czy nie, to nie jest istotne. On został wybrany na tej platformie. No i w tej chwili widzimy takie przygotowywanie gruntu. Natomiast ja naprawdę nie dostawałbym zawału serca ani jakiś tam wyobrażał sobie, że nagle przejmujemy Kanadę, prawda, wydzieramy Duńczykom Grenlandię. Zresztą zobacz, jaka była duńska reakcja. Tak, ty mówisz o godle narodowym, ale z drugiej strony Duńczycy mówią, że oczywiście Grenlandia nie jest na sprzedaż, ale chcieliby, prawda, podyskutować. No i ci Grenlandczycy, którzy tam mieszkają, też mają coś do powiedzenia. Poza tym jest bardzo istotna tkanka bezpieczeństwa w tym wszystkim. No wiesz, znów patrzymy, Kanada potrzebuje Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o własne bezpieczeństwo. Tak samo jak Grenlandia tego potrzebuje. Przecież Duńczycy poza sojuszem transatlantyckim nie są w stanie zabezpieczyć, zagwarantować bezpieczeństwa Grenlandii. Więc ja jestem, wiesz, dostałem niedawno tekst od bardzo drogiej przyjaciółki z Francji, którą bardzo szanuję, bardzo mądrej kobiety, która mi również napisała to, co ty mówisz. No, czy taka retoryka powinna mieć miejsce? W mojej ocenie nie, no bo z przyjaciółmi nie wykłóca się o takie rzeczy. Ale z drugiej strony Donald Trump jest wyjątkowo niekonwencjonalnym prezydentem. I to, co ci mówię, to nie jest po to, żeby powiedzieć, mi się to podoba, nie podoba, lubię, nie lubię. Polityka to jest sztuka tego, co jest możliwe i możliwość wykorzystania istniejących relacji i zrozumienie tego, kto jest twoim partnerem do rozmowy. Ja ci powiem, przez te ostatnie 4 lata, między tym jak Trump zakończył pierwszy termin i ten jego okres, prawda, ponownego kandydowania, to w jaki sposób elity, zwłaszcza w Europie, odnosiły się do Donalda Trumpa, no nie mieściło mi się trochę w głowie, bo tak naprawdę, wiesz, ciągłe to moralizowanie, wyzywanie go od Hitlerów, od Mussolini, prawda, deklarowanie, że demokracja się kończy, że to wszystko się rozsypie. Teraz znów, ponieważ Elon Musk się stał bardzo bliskim współpracownikiem Donalda Trumpa, człowiek, który był kiedyś ikoną zielonej energii, budował Teslę, w tej chwili jest znów, zamknąć mu ten X w Europie. No, i jak to się mówi po angielsku tutaj, zacznijcie oddychać normalnie. Ale zgadzam się. I budujcie je. No. Jasne, ale Andrew, ja się z tobą zgadzam i hipokryzja części elit europejskich, która jest oburzona tym, że Elon Musk przeprowadza wywiad z liderką AfD, partii, o której ja osobiście mam jak najgorsze zdanie i uważam, że jest niebezpieczna, ale że to jest ingerencja we wewnętrzne sprawy Niemiec czy Wielkiej Brytanii w przypadku partii Nila Farage'a. Mnie się też to nie podoba, ale pamiętam doskonale, jak elity niemieckie po prostu we wszystkich gazetach i politycy, i publicyści, i wszyscy wpływowi ludzie jednym głosem wspierali Joe Bidena, ale wtedy to było pełne demokratyczne zachowanie, niezależność mediów i wolna debata. Więc oczywiście to jest racja. Co nie zmienia tego, że wypowiedzi takie,
publiczne. Nawet jeśli jest to element negocjacji, to uważam, że mają fatalny wpływ na relacje międzynarodowe, bo każdy może powiedzieć potem następną rzecz. Władimir Putin, myślę, otwiera szampana i mówi fantastycznie. No, ja rozumiem, że Donald Trump potrzebuje Grenlandii, tak jak my potrzebujemy Doniecka. I to jest normalna rzecz. Jakby walczymy o wpływy, tak? Musimy to zaakceptować. Więc nie akceptując hipokryzji europejskiej, tak no, też trudno mi się jako mieszkaniec Europy, mieszkaniec Polski, ale leżącej w Europie, trudno mi zaakceptować tego typu nawet negocjacje, które rozpoczyna Donald Trump, bo jak wiemy, to też wiemy, że nie wiemy, że wiemy, jak jest bardzo nieprzewidywalny Donald Trump i nie wiemy, jaki będzie jego prawdziwy następny krok. Igor, wróćmy do podstaw tego, co się w tej chwili dzieje. No, znaczy, i zostawmy na boku, bo się zgadzamy co do tego, że wiesz, przekrzykiwanie się, jakaś ostra retoryka wobec siebie publicznie zawsze nie jest pomocna, lepiej załatwiać tego rodzaju rzeczy w bezpośrednich, prywatnych rozmowach. Zresztą stąd, pomimo tej retoryki, którą widzisz w obszarze publicznym, no widzisz ciągłe te pielgrzymki do West Palm Beach, Florida, do Mar-a-Lago. Przywódcy przyjeżdżają, biznesmeni przyjeżdżają. No wielki, prawda, wódz Meta Facebooka nagle zmienił swoje podejście do, prawda, fact-checking i tego wszystkiego. Odbywa się naprawdę fundamentalna zmiana tego, w jaki sposób różne pokłady naszego systemu politycznego, ekonomicznego, struktury bezpieczeństwa, jak to wszystko będzie funkcjonować w przeciągu najbliższych kilku lat. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, wiesz, Europa, która tak długo żyła pod parasolem amerykańskim, stworzyła wśród elit, w mojej ocenie zwłaszcza, to jest, no niestety mówię to z przykrością, bo jestem fanem Unii Europejskiej, jeśli chodzi o jej możliwość integrowania rynków, otwierania, prawda, mobilności ludzi. No to jest bardzo udany projekt pod tym względem. Natomiast jestem krytyczny, jak wiesz, odnośnie tych wszystkich szaleństw ostatnich, jeśli chodzi o politykę energetyczną, która no de facto niszczy konkurencyjność Europy. I również te jakieś takie zacięcia odnośnie centralizacji. Ja wiem, że ty mówisz, że to się nie stanie, ale to wprowadza pewnego rodzaju frykcję wewnątrz instytucji. Ale co się wytworzyło? Wytworzyło się to, że w pewnym stopniu niemalże niektórzy ludzie zaczynają wierzyć we własne opowieści. To znaczy, że tak naprawdę relacje między państwami czy między narodami, międzynarodowe, no to jest jakieś tam, prawda, negocjowanie, dyplomowanie. I to jest prawda, ale up to a point. I w pewnym momencie, kiedy zaczynają się prawdziwe tranzycje rozłożenia sił, wychodzą do przodu zupełnie brutalne, żywotne interesy i wtedy państwa zaczynają się zachowywać w taki sposób, że te normatywy stają się mniej ważne. Natomiast ponieważ Europa nie ma siły tak naprawdę twardej w tej chwili, jeśli chodzi o siły zbrojne, więc ciągle się obraca w tym normatywnym świecie. Robert Kagan napisał kiedyś taką książkę, pamiętasz, że Europejczycy są z Wenus, a Amerykanie są z Marsa. Też była przesada, bo on wtedy robił z tego, że, prawda, tam siedzą ci Europejczycy, piją sobie, prawda, cappuccino i ubierają się elegancko, a tu twardzi wojownicy, prawda, trzymają świat. Ale jest taki jeden element w tym rozumowaniu, który ja bym chciał tutaj dodać do Roberta argumentu. To znaczy tak, Stany są ciągle oskarżane że ciągle używają siły wojskowej, że wiesz, jak masz tylko młotek w ręce, to wszystko ci wygląda na gwóźdź, jest takie powiedzenie, prawda? No to ja zawsze mówię kolegom w Europie, ale jeżeli nie masz młotka, to udajesz, że nie ma gwoździ, prawda? Więc gdzieś pomiędzy tym, przy administracji Trumpa i jeżeli Trump zdoła przynajmniej wprowadzić połowę swojej agendy, to nie będzie 4 lata, to będzie 12 lat w mojej ocenie. Dlatego, że my mamy te długie cykle wówczas, tak jak było czy po FDR z New Dealem, tak jak było z Reaganem. Tu mówimy o wiceprezydencie JD, który ma 39 lat w tej chwili. Trump ma młodych synów, prawda, i córki, więc to może być coś w rodzaju dynastii Kennedy czy dynastii Bushów. Używam dynastii oczywiście w cudzysłowie. Więc najwyższy czas, żeby przywódcy europejscy się obudzili co do tego, że zmienił się kształt partii republikańskiej i całego ruchu konserwatywnego w Stanach Zjednoczonych.
ten obrazek pokazuje rzeczywiście, że się to bardzo zmieniło. Prezydent samolot, taki a la Air Force One, prywatny samolot z napisem Trump, z Trumpem juniorem na pokładzie wylądował na Grenlandii. Na Grenlandii, która ma oczywiście ogromne znaczenie geopolityczne, to nie ma co do tego żadnej wątpliwości, to wszystko, co mówiłeś, jest prawdą, ale ma również wielkie znaczenie, może mieć wielkie znaczenie gospodarcze, bo tam są ogromne pokłady metali ziem rzadkich i wiele dóbr i gaz i ropa, które mogą być wydobywane i myślę, że ten gentleman bardzo chciałby tam zrobić interesy i dla państwa, i dla rodziny. I to jest, no przyjechał tam z bardzo konkretną misją i no to prawda, ta polityka będzie wyglądać zupełnie inaczej, ale też no, to nie znaczy, że mamy to wyłącznie akceptować. Nie? Musimy to rozumieć i też do tego się przygotować. Ale to nie wróży dobrze porządkowi światowemu, patrząc z Europy. Ja rozumiem, że widok z Waszyngtonu jest inny, ale patrząc z Europy, to nie wygląda dobrze. Okej, dwie rzeczy co do wizyty właśnie syna Donalda Trumpa. No to oczywiście nie mam żadnej wewnętrznej informacji na temat tego, z czym on tam pojechał, ale jest jasne dla mnie, że to jest taki 1-2 krok. To znaczy z jednej strony masz wystąpienie ojca, który mówi, dlaczego Grenlandia jest dla niego istotna, jak on ją chce w jakiś sposób czy kupić, czy żeby stała się bardziej zintegrowana w systemie amerykańskim, a później no, de facto jego najbardziej zaufany emisariusz przylatuje, więc to jest w mojej ocenie otwarcie negocjacji w tej chwili i z Duńczykami, i z przywódcami Grenlandii, ale co do tego, co ty mówiłeś. No Igor, ciągle słyszę to, że to, co się w tej chwili dzieje, jest zagrożeniem dla systemu, że tak nie powinno być. Ale z całym szacunkiem, no czy tak dobrze ten obecny system ci działa? Jesteś w Europie, masz pełnoskalową wojnę w Europie Wschodniej. Nie tylko to. Masz w tej wojnie nie tylko Rosjan, masz de facto w nią włączoną Chińczyków, którzy są materialnym sponsorem i enablerem tego wszystkiego. Masz północno-koreańskich żołnierzy na europejskim teatrze. Masz wiesz, palący się środkowy wschód w tej chwili, który jest tak naprawdę, no Middle East to jest część Europy de facto, no powiedzmy sobie to szczerze. A jednocześnie, wiesz, politycy, przywódcy europejscy, którzy się strasznie oburzają, ja mam do nich pytanie. Czy system, który twierdzicie musi być utrzymany, czy on gwarantuje bezpieczeństwo, czy masz setki tysięcy ludzi, którzy giną na polu bitwy, masz demolowane państwo na wschód od Polski, i jednocześnie wszyscy rozmawiają o tym, czy Donald Trump powiedział, prawda, coś w taki sposób, czy w inny sposób. No with all due respect, wiesz, no to są problemy dla mnie niewydolności klasy politycznej, przede wszystkim największych państw. Mówię to niestety z dużą przykrością, bo jestem ogromnym fanem transatlantyckich relacji. I ja uważam, że to jest do odbudowania, tylko żeby to odbudować, to potrzeba naprawdę twórczego myślenia o tym, w jaki sposób te relacje mają być zbudowane. I przede wszystkim zrozumienie, że przez następne 4 lata prezydentem będzie Donald Trump. Jeżeli będzie taka zabawa nadal, pozwól, że dokończę, i mówię to z całą powagą, jak było przy pierwszej jego kadencji, że ja wtedy pracowałem w Europie, że rany boskie, jak tak można, co to będzie, co znów powiedział, coś by napisał, a bardzo niewiele konstruktywnych propozycji. To było takie, my go przeczekamy. Potem przyszedł Biden, który miał być, prawda, taki bridge i wszyscy odetchnęli w Europie, mówiąc, no tak naprawdę ten Trump to był jakiś wyjątek, coś dziwnego się stało. No i co? To jest w tej chwili strukturalny trend w polityce amerykańskiej. To sobie musisz zrozumieć, jak wygląda konserwatywny ruch w Stanach i jak wygląda przede wszystkim zaplecze polityczne Donalda Trumpa. On przejął cały blue collar electorate, który kiedyś był w partii demokratycznej tak naprawdę. Ja wiem, że tak się stało w Stanach, że tak Stany się zmieniły i mam podobną do twojej oceny elit politycznych europejskich, zresztą nie tylko politycznych, szeroko rozumianych, które dzisiaj mamy ogromny kryzys przywództwa w Europie, no ale również ten kryzys przywództwa widzieliśmy w Stanach Zjednoczonych w ostatnich latach, to, że 2 80-latków walczyło o przywództwo nad największym krajem świata i wygrał też jeden polityk, który ma
pewne kierunkowe, może ciekawe wizje, no ale działa w sposób no, taki, który wywołuje wiele kontrowersji. Myślę, że Europa już zrozumiała to, że to nie będzie tak samo jak 8 lat temu, czy 10 lat temu, kiedy Trump pierwszy raz przejmował władzę i rozumie, że musi się z tym oswoić. Też swoją drogą może też przypomnę o tym, nie wiem, czy państwo to zanotowali, że szefowie MSZ-ów, minister spraw zagranicznych 3 państw, Polski, Francji i Niemiec razem chyba z Kają Kallas, czyli szefową dyplomacji unijnej, wybierają się do Stanów Zjednoczonych po inauguracji prezydentury. To też jest jakiś sygnał, nie wiem, co tak naprawdę mają przywieźć przywódcy, znaczy szefowie dyplomacji tych 3 państw, no ale rozumiem, że jakby chcą zasygnalizować Donaldowi Trumpowi, że Unia Europejska będzie starała się prowadzić wspólną politykę wobec Stanów Zjednoczonych, co moim zdaniem jest wątpliwe, czy to się rzeczywiście uda. Co ty sądzisz? Sądzę, że to się nie uda z jednego powodu. To znaczy przede wszystkim spójrz na państwa, które tutaj masz na tym twoim ekranie w tej chwili. To jest nadal, prawda, takie założenie, że de facto można przedstawić stronie amerykańskiej Europę jako coś unitarnego w oparciu o państwa, które są największe, więc Francja i Niemcy. No a do tego dobija Polska. Uważam, że to są aspiracje polskiego rządu, żeby być częścią tej większego groupingu. No i bardzo dobrze, prawda, no bo trzeba grać jednak w lidze, na którą uważam, że Polska zasługuje. Ale to jest rozmowa europejska z Europą. To jest rozmowa z samym sobą tak naprawdę. W mojej ocenie, jeśli spojrzysz na to, w jaki sposób funkcjonowała pierwsza administracja Donalda Trumpa i to, co ja widzę i słyszę, te relacje będą zupełnie inaczej prowadzone. Ja uważam, że będą to relacje na poziomie bilateralnym i regionalnym. Natomiast ten okres, który miałeś z prezydenturą Joe Bidena, kiedy rzeczywiście Departament Stanu traktował Brukselę i Berlin, Bruksela, ale za tym stał Berlin, taki entry point, jeśli chodzi o Europę, że to po prostu ten okres się skończył, przynajmniej na okres kadencji Donalda Trumpa. I teraz ja tu widzę ogromną szansę dla państw, ja jeszcze pisałem, jak wiesz o tym, północno-wschodniego korytarza. I tu ogromną rolę powinna odegrać Polska jako organizator tego wszystkiego. Mówię tu o krajach skandynawskich, o krajach bałtyckich, Polsce. Tutaj wspierającym to, mimo tego, że nie jest częścią tego północno-wschodniego korytarza, na pewno zawsze będzie Rumunia. Mimo to, że jest to kraj, który ma w tej chwili bardzo duże problemy wewnętrzne, no i żyje w bardzo ciężkim sąsiedztwie, jeśli spojrzysz, co jest wokół Rumunii, prawda, za ich plecami i co się dzieje na Morzu Czarnym i co może być, jeżeli Ukraina by upadła. Więc najpierw trzeba zrozumieć swojego interlokutora, zanim, prawda, mu będziemy wrzucać jakieś tam oferty, że będziemy robić to tak i tak i tak. Poza tym wewnątrz samej tej dużej dwójki, czyli Francji i Niemiec, nie wszystko jest bajkowo, Igor. No, to są małe, symboliczne rzeczy, ale przypomnij sobie, jak wyglądało otwarcie, prawda, ponowne katedry Notre Dame i gdzie siedział prezydent Steinmeier, prawda, i to nie było to, że Amerykanie to wymyślili, to był Macron, który był gościem, prawda, ściskającym rękę Donaldowi Trumpowi, a prezydent Steinmeier siedział raczej kwaśnie wyglądający w drugim szeregu, gdzieś z tyłu za Jill Biden i całą tą resztą. I to jest taki tylko image, ale jeśli chodzi i o politykę energetyczną, ja uważam, że Francuzi i Niemcy są rozjechani w dużym stopniu. Niemcy mają przed sobą poważne wyzwanie, w jaki sposób no przede wszystkim przejść przez proces elektoralny. Druga sprawa, w jaki sposób ułożyć sobie relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Ja niedawno słuchałem wywiadu z panią właśnie Alice Weigel, tą drugą tą współczermenką Alternative für Deutschland. I ta pani walnęła zupełnie otwarcie, że, prawda, interesy amerykańskie, interesy niemieckie się niekoniecznie schodzą na dużych obszarach. Wiesz, w otwartej rozmowie. I teraz, jeżeli chodzi na przykład o interesy i polityki energetycznej, to na pewno nie ma tutaj zbieżności, dlatego że słyszysz, co mówi Donald Trump. Permity, fracking, gaz, olej, zcięcie kosztów energii w dół.
Natomiast Niemcy nadal są w tym stasisie tego mówienia o energy transition, Energiewende, wiesz, i to tworzy coraz większe napięcia wewnątrz gospodarki. Ja zresztą uważam, że jednym z najbardziej błyskotliwych rozwiązań, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, byłoby spięcie relacji amerykańsko-europejskich właśnie na poziomie energetyki. Gdyby przez te wszystkie lata, jak inwestowano w rosyjskie rury, gdyby Europa inwestowała w porty LNG, no, co bardziej wiąże cię z partnerem strategicznym niż interesy gospodarcze jego, prawda? Więc to byłoby rozwiązanie. Nie mówię tylko dlatego, że dobrze by było dla przemysłu amerykańskiego mieć tak ogromny rynek, jeśli chodzi o energię, no ale to jest dla mnie tego rodzaju decyzje są bardziej nawet istotne niż mówienie o tym, wiesz, ile jest gwarancji na papierze, ile tam stanie, prawda, rotacyjnego wojska tu i tam. Ja zgadzam się z tym, że Unia Europejska nie będzie prowadzić wspólnej polityki zagranicznej, nie jest w stanie prowadzić wspólnej polityki zagranicznej. Punktowo może w jakichś pojedynczych sytuacjach, nie? Ale tak naprawdę nie wierzę i jednocześnie też zgadzam się z tym, znaczy nie wiem, czy to powiedziałeś, ale uważam, że Polska ma tutaj to jest moment, który jest bardzo trudny z jednej strony, ale który jest olbrzymią szansą dla Polski, żeby właśnie i nawiązać dużo ściślejsze kontakty z państwami, o których wspominałeś, czyli północnej flanki NATO, w ogóle z państwami nordyckimi i również z Francją możemy grać wiele rzeczy i ze Stanami Zjednoczonymi w kwestiach energetyki absolutnie możemy wzmocnić swoją pozycję pod jednym wszakże warunkiem, że będziemy grać w sposób strategicznie przemyślany i mądry, a nie chaotyczny. I chciałem cię tutaj zapytać, jako znawcę geopolityki, polityki międzynarodowej, czy ty rozumiesz obecne zachowanie polskich władz, ponieważ ja nie rozumiem, a mam na myśli historię związaną z przyjazdem premiera Netanyahu, domniemanym przyjazdem premiera Netanyahu do Polski, na którym ciąży oskarżenie Międzynarodowego Trybunału Karnego, który może być aresztowany, jeśli wjedzie do któregoś z państw, które uznaje Międzynarodowy Trybunał Karny. Przedstawiciele polskiego rządu najpierw mówili o tym, że absolutnie jeśli się pojawi w Polsce, no to będzie musiał być zatrzymany. Po czym prezydent napisał list do premiera, żeby jednak tego nie robić i polski rząd wydał specjalne oświadczenie w tej sprawie. Pomijając kwestię to, jak oceniamy decyzję. To oświadczenie jest jakie? Powiedz do końca. No, że nie będzie, mówimy o polskim rządzie, tak? Znaczy, tak. że ktokolwiek z państwa Izrael wjedzie na obchody rocznicy wyzwolenia Auschwitz, nie zostanie w żaden sposób aresztowany, o ile pamiętam. I zastanawiam się, co my robimy, znaczy, po jaką cholerę polski rząd to robi. Znaczy, bo jak wcześniej mówimy o przestrzeganiu prawa, wcześniej polski rząd, kiedy Władimir Putin poleciał do Mongolii, to wydał polski MSZ wydał oświadczenie w tej sprawie, że przecież Międzynarodowy Trybunał Karny, no a teraz też co przecież Międzynarodowy Trybunał Karny. Ja nie chcę oceniać tego, znaczy nawet nie mam najlepszego zdania na temat tego, co zrobił Międzynarodowy Trybunał Karny, no ale Polska uznaje Międzynarodowy Trybunał Karny. I teraz czy twoim zdaniem Polska cokolwiek na tym geście zyska? Bo ja rozumiem, że mogłaby zyskać, gdyby przehandlowała to dobrze z Izraelem albo ze Stanami Zjednoczonymi, no, w których, jak wiadomo, Izrael zawsze ma, zwłaszcza w tej nowej administracji, pewnie będzie miał znowu spore wpływy. Ale ja mam wrażenie, że my to tak za darmochę robimy i właściwie to wygląda bardzo niepoważnie. Ciekaw jestem twojej opinii. Igor, ty na pewno lepiej rozumiesz wewnętrzne sprawy polskie ode mnie, bo jesteś tam, siedzisz w tym codziennie. Natomiast dla mnie w jakichkolwiek relacjach czy z mocarstwami, czy z mniejszymi, ale ważnymi graczami, najważniejsze jest to, żeby położyć jakieś propozycje na stole. I dopiero później po przegadaniu tych propozycji budować jakieś tam oficjalne statementy czy wypowiedzi. I no, z tego, co ty opisałeś, to dla mnie to wygląda na dosyć poważne zamieszanie, które skończyło się
tak jak się skończyło. No ja sobie nie wyobrażałem, kiedy słyszałem po raz pierwszy, że takie wystąpienie było, że biorąc pod uwagę, czym jest Holokaust w narracji państwa Izrael, czym jest Holokaust dla diaspory żydowskiej w Stanach Zjednoczonych, czym jest w ogóle w Europie i dla całego Zachodu, że nagle mieliśmy sytuację, w której przyjeżdża premier, prawda, czy jakiś inny oficjalny reprezentant Izraela, no i jest aresztowany w Polsce. Ale to chodziło, ten wyrok dotyczy tylko premiera. Mógł przyjechać prezydent, No mógł więc- przyjechać więc pół tak, rządu. Można ale było to zrobić na 1000 sposobów, a jeżeli się robi coś tak kontrowersyjnego, no to rozumiem, robi się za jakąś cenę, tak? To się coś za to osiąga. Co myśmy osiągnęli z Izraelem? Nie wiem, bo nie mamy nawet ambasadora ani w Izraelu, ani w Stanach Zjednoczonych. Ja nie będę tutaj zgadywał, co jest motywacją rządu w Warszawie i jakiego rodzaju tam wewnętrzne są założenia w tym wszystkim. Natomiast z tego, co ja widzę, patrząc na to z mojej strony oceanu, no to widzę bardzo ostrą walkę wewnętrzną w Polsce i wydaje mi się, że niestety bardzo dużo różnego rodzaju decyzji, które się podejmuje, mają większy kontekst wewnętrzny niż naprawdę przełożenie na sprawy zagraniczne. No zawsze jest wewnętrzny kontekst polityki zagranicznej, ale kwestia jest balansu. Jeżeli wewnętrzne spory zaczynają dominować rozmowę o relacjach międzynarodowych państwa, no nie sądzę, że jest to najlepsze rozwiązanie, powiem tak oględnie i to tyle na ten temat. To chciałbym, żebyśmy jeszcze porozmawiali o jednej ważnej wypowiedzi, która padła ze strony przedstawiciela przyszłej administracji amerykańskiej, emerytowanego generała Keitha Kelloga, który ma być specjalnym wysłannikiem na Ukrainę do spraw, rozumiem, rozwiązania kwestii wojny na Ukrainie. Keith Kellogg, czy prezydent Trump, jak pamiętamy, zapowiadał, że w ciągu 24 godzin po objęciu stanowiska prezydenta zakończy wojnę. Teraz Keith Kellogg mówi, że to będzie trwało 100 dni, a w jednej z wypowiedzi nawet, zdaje się, mówiono o 6 miesiącach. Czyli jakby jest zupełnie zmiana retoryki. A może jeśli pozwolisz, czy państwo pozwolicie, puszczę fragment wypowiedzi Keitha Kellogga. People need to understand he's not trying to give something to Putin or to the Russians. He's actually trying to save Ukraine and save their sovereignty. And he's going to make sure that it's equitable and that it's fair. And he said that repeatedly. No, to jest zupełnie inna retoryka niż tą, którą słyszeliśmy z ust Donalda Trumpa czy nawet J.D. Vance'a. Powiedz mi, co to twoim zdaniem oznacza? Ja uważam, że to jest dobra wiadomość, dlatego że przede wszystkim ja znam generała Kellogg. To jest bardzo inteligentny, mądry facet z ogromnym doświadczeniem wojskowym. Ma jasne zadanie od prezydenta Trumpa. Jest trochę starszym panem, chyba ma 80 lat w tej chwili, ale bardzo taki energiczny w moim ostatnim kontakcie z nim. I to jest człowiek, który doskonale rozumie, że żeby odbyła się negocjacja, to ta negocjacja nie może być negocjacją wewnątrz nas samych, ale negocjacją z Putinem. Więc w tej chwili Robert Kagan napisał taki artykuł dla The Atlantic chyba 3 dni temu. Nie ze wszystkim się tam zgadzam, bo on oczywiście poszedł w takim dosyć mocno politycznym kierunku pod koniec, ale powiedział coś bardzo ważnego. Powiedział, że wszyscy ci analitycy, którzy tam rozważają różne modele zakończenia wojny na Ukrainie, to prowadzą rozmowy z samym sobą, a nie rozmowy z Putinem. Putin w tej chwili zakomunikował w sposób bardzo jasny, że on uważa, że on wygrywa i nie będzie rozmawiał. No więc dlaczego mówię, że to jest prawdopodobnie dobra wiadomość? Bo po pierwsze, to znaczy, że ta retoryka, ja zakończę wojnę w przeciągu 24 godzin, zderzyła się z tymi realiami tego, że nie ma partnera do rozmowy. I dopóki Rosjanie nie poczują bólu, w tym sensie, że jednak koszt dalszego ciągnięcia tej wojny zacznie przekraczać dopuszczalne granice dla Putina. Ja zresztą uważam, że ten koszt to byłaby masowa mobilizacja już w dużych rosyjskich miastach. To jest ten most za daleko, że tak powiem, dla Putina, dlatego że to tworzy niezwykle niebezpieczną wewnętrzną sytuację dla niego. Jeżeli on w tej chwili wykorzystuje czy Buriatów, czy jakichś tam ludzi z prowincji, czy wiesz, więźniów, czy sprowadza żołnierzy z zagranicy, z innych państw, no to ten koszt polityczny nie jest płacony. Więc pierwsze to jest uznanie tego, że trzeba wypracować warunki, które by zmusiły Rosjan do rozmowy. To jest pierwsza rzecz.
gramy o bardzo wysoką stawkę. Dlatego, że Putin, który zmusza Stany Zjednoczone do de facto przegrania wojny, czyli kończy ją na swoich warunkach, on wygrywa wojnę z Zachodem. Putin, który wchodzi w jakiś rzeczywiście kredybilny układ, nie dlatego, że on chce ten układ, ale że nie ma wyjścia, staje się automatycznie junior partnerem Stanów Zjednoczonych, które ten deal wypracowują. I to ma ogromne rewerberacje, jeśli chodzi o jego relacje i z Chińczykami, i z Południową Koreą, i z Iranem, i z innymi państwami. Więc gramy o ogromnie wysoką stawkę. To, że mówi się o 100 dniach, to, że mówi się nawet o 6 miesiącach, to może nawet potrwać dłużej. Ja uważam, że jedną z opcji, o której się w tej chwili rozmawia, to jest do jakiego stopnia my będziemy musieli eskalować w sensie wsparcia Ukrainy, żeby doprowadzić do sytuacji, w której nagle Rosjanie rozumieją, że nie trzymają wszystkie karty. Przez ostatnie 2,5 roku, mówię po tej pierwszej ofensywie ukraińskiej, po tym pierwszym roku, w którym Rosjanie dostawali po głowie, bo byli absolutnie niezorganizowani, nie mieli logistyki, nie mieli przywództwa, nie mieli obrony, oni się pozbierali i Putin jest przekonany, że on postawi na swoim. I teraz więc gramy tak naprawdę, te negocjacje pokojowe w mojej ocenie będą definiować, jak wygląda rozłożenie sił nie tylko w Europie czy w Eurazji, ale w ogóle w stanie globalnym, bo każdy na to patrzy. No i ostatnia sprawa. Jaka klapa w polityce zagranicznej definiuje administrację Bidena? Wycofanie z Afganistanu. Przegrana, tak naprawdę przegrana wojna, no tak spektakularna, bo mówię to z ogromną przykrością, ale pamiętam te obrazki, kiedy te samoloty, prawda, wylatywały, biegli za nimi zrozpaczeni ludzie. To wyglądało gorzej niż Saigon. To ci amerykańscy żołnierze, którzy zostali zabici, prawda? To, że Taliban sobie po prostu wszedł do miasta, przejął ogromne składy broni, no to wszystko, to jest ta plama i ten legat, że tak powiem, niestety. Dlatego, że prezydent Biden też osiągnął wiele dobrych rzeczy, więc tutaj ja się nie wdaję w jakieś partyzanckie rozmowy. Ja podejrzewam, że doradcy prezydenta Trumpa mówią, nie chcesz mieć z Ukrainy typu Afganistanu, która zdefiniowała legat prezydenta Bidena i konsekwencje przegranej Ukrainy, czyli Putin dostaje swoje wszystkie warunki, byłyby no, o wiele bardziej niebezpieczne dla systemu globalnego niż konsekwencje Afganistanu. Balans sił w regionie tam nie jest krytyczny dla utrzymania balansu globalnego. Balans w Europie Wschodniej jest, w mojej ocenie, więc to gramy o bardzo wysoką stawkę. Z tego, co widzę, dużo dobrze myślących ludzi, poza tą retoryką, patrzy na to, w jaki sposób rozpracować proces, bo tutaj chodzi o proces przede wszystkim, Igor. Myśmy już zdefiniowali, co chcemy, jeśli to ma być koniec. Prezydent to powiedział, walki się mają zakończyć. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, co się stanie po tym. I nawet nie tak ważne, jak wiesz, jestem od lat zwolennikiem wprowadzenia Ukrainy do NATO. Uważam, że to, co się stało w 2008 roku, było najgorszym takim momentem, kiedy pamiętasz, George W. Bush próbował to robić, Berlin i Paryż to zblokowali. Dlatego, że to otworzyło cały ten proces, w którym my żyjemy dzisiaj. Potem była Gruzja, potem był Krym, czyli to był taki appeasement tak naprawdę nacisku ze strony Rosji. Ja nie sądzę, że jesteśmy w klimacie politycznym w tej chwili, kiedy ktokolwiek byłby gotów położyć członkostwo NATO dla Ukrainy na stole i powiedzieć tak, robimy. Natomiast jeżeli można wypracować gwarancje bezpieczeństwa, które rzeczywiście pozwolą Ukrainie się odbudować, i tu mówię o środkach finansowych, wojskowych, wsparciu przez państwa zachodnie, no mówimy o całym pakiecie w tym wszystkim, czyli najważniejsze jest to, nie to, że tak ogłaszamy, mamy jakiś tam deal, co się stanie po tym dealu. No i oczywiście przykład, który przychodzi do głowy od razu, to jest to, co się stało w Korei, prawda, że odbyło się zawieszenie broni. To zawieszenie broni w jaki sposób się odbyło? Bo Eisenhower zagroził, eskalował, wysłał generała Ridgwaya, prawda, powiedział, I'll go to Korea. Powiedział bardzo bezpośrednio Chińczykom, jeśli będą nadal to prowadzić, on jest gotów, prawda, podnieść poprzeczkę bardzo wysoko. Tego niestety w czasie ostatnich 3 lat w Ukrainie nie było i raczej było to takie obsesjonowanie, jeśli chodzi o eskalację. Natomiast Putin rozgrywał zagrożenie bronią jądrową w sposób bardzo efektywny. Niestety, mówię to z przykrością znów. Dlaczego, że co? Dlatego, że myśmy zakomunikowali, jak bardzo się obawialiśmy tej eskalacji, więc on mówił o tej eskalacji. Ja mam
przyjaciela takiego, który kiedyś mi przy kolacji powiedział, wiesz, gdybyśmy powiedzieli Putinowi, że się boimy koloru żółtego, to sobie gębę na żółto pomalował i chodziłby z żółtą twarzą. Więc ja nie dyskontuję zagrożenia nuklearnego. Ono zawsze jest, kiedy chodzi o państwo nuklearne. Ale biorąc pod uwagę to, że Chińczycy mu bezpośrednio powiedzieli, żeby się nie śmiał tego robić, bo to nie dlatego, że kochają Ukraińców, ale to by obniżyło pułap nuklearny na Indo-Pacyfiku. W tej chwili Hindusi siedzą okrakiem na płocie, że tak powiem, kupują rosyjską energię, starają się być poza tą całą tą wojną. No nie mogliby tego robić i siedzieć. Na ostatnie, jeżeli chodzi mu o dogadanie się przede wszystkim o jakąś strefę wpływów. Przecież od początku jemu chodziło o powiązanie Niemiec, zrobienie jakiegoś dealu energetycznego, odzyskanie wschodniego imperium swojego i zrobienie strefy wpływów w Europie Środkowej, co jest bardzo dużym zagrożeniem dla suwerenności Polski, jak wiesz. No czy sobie wyobrażasz jakikolwiek rząd w Berlinie, z którejkolwiek strony, który mógłby rozmawiać z Moskwą po tym, kiedy oni użyli broni jądrowej na terytorium Europy, prawda? Więc to ryzyko jest, ale ono jest relatywnie niskie w mojej ocenie. Natomiast ryzyko poszerzenia się wojny horyzontalnej jest duże. Za każdym razem, kiedy jakiś pocisk wlatuje w przestrzeń powietrzną, czy to Polski, czy to Finlandii. Dlaczego uważam, że ta regionalna współpraca jest obiecująca? Ostatnie zdanie, Igor. Finowie się zachowali wspaniale, bordażując ten statek, wiesz, bo z tego, co widzimy, oczywiście ciągną się nadal badania nad tym, ale najwyraźniej on ciągnął kotwicę pod nie, rozrywał te kable, prawda, i pokazali Rosjanom nagle, że kończą się żarty. Ale to również pokazało sojusznikom, jak ważny jest Bałtyk dla Rosji, dla tej szarej floty, dla spraw wojskowych. I więc współpraca państw, i tutaj również zwracam się do tych ludzi, którzy ciągle mówią, no prawda, tylko państwa takie jak Bałtowie, Skandynawia, Polska. Niemcy są też państwem bałtyckim. No przecież to jest kluczowe, jeżeli ktoś da przywództwo na to, żeby budować tego rodzaju strukturę, mieć coś zaoferowania Waszyngtonowi w konkretnych słowach. I Niemcy się powinni jak najbardziej w to wpisać i uważam, że się wpiszą, dlatego że jest w interesie Niemiec, żeby jednak tego rodzaju rzeczy się nie działy na Bałtyku, żeby się wojna na Ukrainie skończyła, no i przede wszystkim, żeby mieć dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Pamiętaj, kiedy Macron w Pekinie walnął to idiotyczne zdanie na temat tego, przepraszam, że tak mówię, że Europa powinna być ekwidystantna do Chin i do Stanów Zjednoczonych. Przypomnij sobie zachowanie Niemiec. Niemcy byli przerażeni, zdenerwowani. Pani Baerbock się bardzo ostro na ten temat wypowiedziała, że absolutnie takich rzeczy się tym nie robi. Pani von der Leyen, która tam siedziała, była bardzo zdenerwowana i również to pokazywała i mówiła na ten temat. Dlatego, że w końcowej analizie, mimo tego, że Berlin może mieć swoje własne interesy, Paryż, prawda, mam nadzieję, że Warszawa też ma swoje własne interesy, ale interes bezpieczeństwa Europy jest nierozerwalnie powiązany z sojuszem transatlantyckim i gwarancją nuklearną Stanów Zjednoczonych. I to największe państwa w Europie rozumieją. A jeszcze chciałem cię dopytać, bo ja się zgadzam tu absolutnie z wszystkim, co mówisz na temat tego, że po pierwsze to jest dobry sygnał, ta wypowiedź Kelloga i rozumiem, że to jest no, oczywiście uzgodnione i to jest jakby pierwszy sygnał przyszłej polityki nowej administracji. Przypomnę, że Keith Kellogg miał przyjechać do Ukrainy i do Polski też, miał odwiedzić Polskę tydzień temu bodajże. Ta wizyta została przełożona, czyli najwyraźniej tam jakby Tam się odbywają były bardzo jakieś... poważne rozmowy, Igor, w tej chwili, dlatego że Rosjanie tak na odlew odrzucając tą początkową próbę rozmowy, zmieniły zupełnie optykę w Waszyngtonie w tej chwili. Dlatego uważam, Kellogg nie przyjechał do Warszawy. Tak, ale chciałem cię zapytać, jakby co to oznacza? Znaczy, co to znaczy te 6 miesięcy, czy 3 miesiące, czy no ileś tam, tak? To jest symboliczne, to są liczby. Czy, no bo jeśli Ameryka, czy ktokolwiek chcemy osiągnąć jakiś efekt, no to musimy dopalić, tak? Musimy wzmocnić Ukrainę. Czy to twoim zdaniem może oznaczać, że jedną z pierwszych decyzji Donalda Trumpa będzie wzmocnienie, znaczy zwiększenie wsparcia militarnego, sprzętowego dla Ukrainy, pozwolenie na strzelanie wszędzie, gdzie się da na terytorium Federacji Rosyjskiej i więcej efektywnego sprzętu? Tu są 3 elementy zawsze w tej wojnie, Igor, które od początku ze sobą współgrają i zmieniają się, jeżeli chodzi o relatywny wpływ. Z jednej strony to jest faktor ludzki.
Ukraińcy, którzy poszli na tę wojnę w 2022 roku i Ukraińcy, którzy się nadal biją dzisiaj. Bardzo inny poziom morale, bardzo inny poziom zaangażowania, entuzjazmu. Sam zresztą wiesz, jeździsz na Ukrainę, dezercje, młodzi ludzie uciekający, chowający się po domach. Więc element ludzki działa przeciwko. Element sprzętowy się poprawił w stosunku do tego, jak wyglądała pierwsza, mimo że nadal jest w niedostatecznych ilościach. Więc ten element jest tutaj również ważny. Ja powiem, że tutaj jest no mniej więcej w równowadze. W tej chwili potrzeba więcej amunicji, potrzeba więcej sprzętu, ale jakoś sobie dają radę. Natomiast najważniejszy jest element strategiczny i polityczny. To znaczy, co mogą robić dowódcy ukraińscy na polu bitwy. Jak daleko mogą uderzać, w jakiego rodzaju cele mogą uderzać. Na przykład pamiętasz, że na przykład Celeste Wallander, kiedy się wypowiadała w Senacie, Assistant Secretary of Defense w administracji Bidena, kiedy była zapytana, dlaczego nie pozwalaliśmy Ukraińcom uderzać w rosyjskie rafinerie, ona powiedziała, że nie możemy im pozwolić uderzać w cywilne cele. No oczywiście z punktu widzenia wojskowego rafinerie nie są cywilnymi celami. One są de facto produkujące paliwo, którego wykorzystują te wojska. Więc dla mnie najważniejszym elementem, wiesz, my się ciągle koncentrujemy na dać im więcej broni, coś z tego wyjdzie. Dać im więcej broni, nie ma magicznej platformy. Damy im Abrams, damy im Leopardy, damy im Attackers. To jest system systemów. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że najważniejszym w tym wszystkim od samego początku wojny była wizja zwycięstwa i strategia. I teraz, wiesz, nie wiem, czy tak się akurat dzieje, ale ja zawsze spekulowałem, że przy dojściu do władzy następnej administracji Donalda Trumpa, on im zaoferuje Rosjanom deal. Jeżeli ci Rosjanie go odrzucą, i tu może też zagrać czynnik osobisty, że tak powiem, no bo dużo kapitału prezydent zainwestował w te obietnice, to może dojść do tego, że on przestawi igłę w tym obszarze politycznym i powie: dobrze, dajcie im broń, ale dajcie im limit czasu, ale zdejmijcie im te kajdany, które mają w tej chwili, bo Ukraińcy się biją z lewą ręką przywiązaną za plecami tak naprawdę. I jeżeli sobie nie poradzą w przeciągu 6-7 miesięcy, no to może rzeczywiście ta wojna nie jest do wygrania. I teraz poradzą sobie w jakimś stopniu. Oczywiście Donald Trump chce wynegocjować deal, ale po to, żeby poradzić sobie w tym wypadku, to znaczy doprowadzić do sytuacji, w której Rosjanie tracą przekonanie tego, że wygrają to przy akceptowalnym koszcie, czyli są gotowi do poważnej negocjacji. To nie znaczy, że Rosja przestanie być chronicznym zagrożeniem dla Europy. Rosja nie jest jakimś tam acute threat, jak się tutaj mówi. To jest tak długo, jak istnieje imperialne państwo rosyjskie, Europa nie będzie znać spokoju. Tak długo, jak Rosjanie kontrolują Białoruś, a jeśli jeszcze by im się udało skontrolować Ukrainę, no to Polska jest w bardzo trudnej sytuacji bezpieczeństwa, jest w stanie bezpośredniego i ciągłego zagrożenia. Więc to jest temat na oddzielną rozmowę między nami, bo musimy tutaj kończyć, mamy swoje zobowiązania i ty, ale bardzo niewiele słyszę zarówno w Waszyngtonie, jak i w stolicach europejskich rozmów na temat Rosji. To znaczy większość ludzi, którzy pracują nad strategią odnośnie Rosji, mają ograniczoną znajomość i tego państwa, i jego historii, jego kultury politycznej, sposobu zarządzania. Natomiast operują takimi stereotypami trochę odzwierciedlającymi nasze własne założenia o sobie. No i oczywiście elity najczęściej mówią o tak zwanej rosyjskiej wysokiej kulturze, więc już dużo o balecie, Czajkowskim, Tołstoju, bla, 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 bla. I z drugiej strony jest również pewnego rodzaju taki niechętny podziw, dlatego że Rosjanie potrafią się tak rozpychać, wiesz? I mnie się wydaje, że to wypływa z tego, że nikt nie jest w stanie wyobrazić sobie, jak wyglądałaby Eurazja, gdyby nie było tej imperialnej Rosji. W jaki sposób ten kontynent, ta cała masa lądowa mogłaby funkcjonować. A to już wymaga ogromnego myślenia w sensie długoterminowej strategii. I tego byśmy nie mieli. Wiesz, tak jak mieliśmy w 1945-1949, ten okres 4 lat bardzo ważnej debaty strategicznej w Stanach Zjednoczonych. Tam był z jednej strony Walter Lippmann, tam był z drugiej strony Kennan. Wiesz, w jaki sposób zbudować ten świat powojenny.
Po zakończeniu niestety zimnej wojny my tego w ogóle nie mieliśmy. To znaczy my mieliśmy jakieś takie, wiesz, gleb, tam koniec historii, unipolarny moment, wiesz, tego rodzaju gratulowanie sobie, jak świetnie nam się udało. A ja zawsze pytałem, no i co z tego? Jak ma wyglądać ten świat, który faworyzuje państwa demokratyczne, państwa wolne? Więc zamiast tego poleciliśmy tylko i wyłącznie w implementowanie założeń wolnorynkowych na skalę globalną, bez kontroli państwa, które wprowadza ona na rynek gospodarczy. I zatrzymam się tutaj. Andrew, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Rzeczywiście tych tematów jest bardzo dużo. Że tak powiem, Donald Trump ma rozmach. Nie będę cytował pełnego cytatu z polskiego filmu z Misia, czy nie, z którejś komedii, który mówił, mają rozmach ci. No to Donald Trump rzeczywiście tu zaczął na wielu odcinkach naraz. Miejmy nadzieję, że w tym, zwłaszcza na Ukrainie, na tym odcinku zagra poważnie i wynegocjuje dobry pokój, który będzie gwarantował bezpieczeństwo dla Ukrainy i też dla Polski, więc to jest kluczowo ważne. No w sprawach Grenlandii, Kanady, to już zostawię, to mam nadzieję, że to była tylko retoryka. Innym razem możemy porozmawiać, czy nie warto zamiast tam z Alaski można dalej pójść i tam kupić jakieś tereny albo przejąć po prostu te za wodą, które są około Może Alaski. Syberię, Igor, jako 51. No właśnie o tym mówię. Zamiast Kanady przekonaj ich, żeby zamiast Kanady wzięli Syberię. Myślę, że tutaj w Polsce będzie pełne poparcie. Nie, żarty na bok, ale jedna prośba do twoich widzów. Przez następne 2 tygodnie będę w podróży, więc będziemy oczywiście próbować robić znów takie cotygodniowe, ale jeżeli to będzie w jeden czy drugi dzień, prawda, w tę czy w tamtą stronę, proszę o wybaczenie i cierpliwość. Będziemy wybaczać, ale mam nadzieję, że nam się jakoś uda. Andrew, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Dobrego dnia w Waszyngtonie. Dziękuję Ci. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję bardzo Państwu. Czekam na Państwa komentarze. Wspierajcie Układ Otwarty na Patronite. Piszcie o tym, co sądzicie. Subskrybujcie i oglądajcie Układ Otwarty. Dziękuję bardzo. To był geopolityczny przegląd tygodnia z Andrew Michtą. Pozdrawiam serdecznie.